Ti napalabas, papuoran ni Kulig-o ti kahon ni Gunday a naglaon iti kawes ken ladawanna. Naduktalan met dayta ni Baket Singban, ket kiniddawna ken ni Akliw nga alaenna laengen ti kahon. Gapu ta masayangan kadagiti kawes ni Gunday a mapuoran laeng, ket ti ladawan, indulinna. Ket itednanto ken ni Gunday gapu ta saan a maiparbeng a makita ni Tamar. Idiay pagadalan, ni Gunday ti nangitulod ken ni Tamar. Binilbilinna daytoy. Kabayatan ti panagsarsaritada, dimteng da Gab ken Linaya. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Tamar! Ha? Addan da Gab ken Auntie Linaya. Sige, Tamar, innakon. Sarungkarankanto manen. Gab! Naimbag nga agsapam. Kasta met kenka, Auntie Linaya. Naimbag nga agsapam, Tamar. Naimbag nga agsapam, Tamar. Asino diay kasarsaritam itay, Tamar? Ni Auntie Malta, Auntie. Pagayamko. Ah, kasta gayam. O, kasano? Panawankayon? Sige, Auntie. Agkuyogkayonto laengen inton aldaw, ta agkapangankayo nga uppat kada Ina Dammay. Wen, Auntie. Maymayat. Sige, kasta ti aramidentayo. Oh, adtoy ti tiaayo, Singban. Akliw, Pangulo Kulig-o. Agyamankami, Baket Dammay. Nagpakuyog da Pangulo nga umaykami ditoy dagusyo ken ni Tamar. Kasta kadi? Daytoy gayam ti pagnanaedanyo ditoy. Wen, Pangulo. Ania ti makunam, Akliw? Mayat met, Pangulo. Napintas met ditoy. Kasta? Apay, dimo kayat ditoy, Pangulo? Awan kadi met laeng ti parikut ditoy, Baket Dammay? Awan, Pangulo. Kayat ni Tamar ditoy. Ta asideg iti pagadalan. No kasta, awan ngarud ti parikut. Dayta, Pangulo. Nagadun dagiti ginatgatangta a para kada Tamar ken Baket Dammay. Nasayaat. Iti kasta, saanda nga agbisin ditoy. Kompleto, Pangulo. Wen. Naragsakka kadi ta adda ni Tamar, Pangulo? Ngamin, no naragsakka, saanka a naimut, Pangulo. Ania? No saanka a naragsak, naimutka. Ultimo tapoy, ngim-imutmo kaniak. Ania? Ala ngaruden, Pangulo. Ipantan dagitoy ginatgatangta iti dagus da Tamar. Sige. Bagkatem ngarud dagita ginatgatangta ta mapantan. Ditoy ti pagnaak. Lumiklikak kada Akliw ken Kulig-o. Addada gayam ditoy kabisera. Saan a rumbeng a makitadak. Ta amangan no ania pay ti mapanunotda nga aramiden. Adda ita, Baket Dammay. Gimmatangkami ken ni Pangulo iti abastoyo. Adu dayta, Baket Dammay. Isu a saankayo nga agbisin. Adu pay met ti abastomi, Pangulo. Nasaysayaaten ta adu, ngem tay bassit. Agyamanak no kasta, Pangulo. Ala, inkamin. Ket ibagamto lattan ken ni Tamar nga immaykami. Wen, Pangulo. Adda kadakayo no diyon mauray ti malem a panagawidna. Saanen a nasken. Ti napateg ket ammokon daytoy disso nga ayanyo. Pangulo. Akliw, mapantan. Wen, Pangulo. Umaykaminto manen sumarungkar, Baket Dammay. Wen, Pangulo. O, adda ita. Naglutoak iti nateng, ken adda pay nalingta nga itlog. Inadok ti nateng ta uppattayo nga agsida. Ay, kayatko dayta itlog. Uray siak. Ramananyo met ti linutok a tinuno a lames. Ay, kayatko dayta, Apong. Wen, apok. Sidaentayo amin. Nakagatangka gayam iti lames, Ina? Kua. Ay, immay simmarungkar ti ama ni Tamar, ket adda insangpetna a lames. Naggapu kano idiay karayan dakkel. Ha? Linaya, kalpasan ti pannangantayo, Agkuyogtanton a pumanaw ditoy pagadalan. Wen, Ina. Ala, apo, mangantayon. Agbussogkayo, ta naimas ti sidaentayo. Mangantayo amin. Ibusentayo ti makan. Ditoytan sirok toy kayo nga agsarita, Ina Dammay. Saan a bale ta awan ti makasinga kadata ditoy. Gapu ta immunegen dagiti eskuela. Wen, maymayat nga agpayso no ditoyta nga agsarita tapno awan ti parikut. Ngamin, adda ditoy kabisera da Kulig-o ken Akliw. Ket ania ti ammok no immayda met ketdi ditoy eskuelaan? Ina. Ti pakadana ket agsublidan idiay saguday. Ngem ania ngay ti ammok no immayda gayam ditoy ket makitanata nga agsarsarita? Ina. Isu dayta ti diak kayat a mapasamak, Linaya, a makitanata da Akliw ken Kulig-o nga agsarsarita. Ta amangan no ania pay ti aramidenda. Nakitak ida idiay tiendaan itay agsapa, Ina. Wen, ta napanda naggatang iti abastomi ken ni Tamar. Ket, kumusta itan ti panguloyo, Ina? Nagbalbaliwen ti ammok. Gapu ta saan metten a mangrirriribuk idiay sinamar. Ket sapay la koma ta agtultuloy dayta. Ina. Ket nasaysayaat no ditoy lattan likudan ti pagadalan ti pagsisinnarakantayo kadagiti ubbing tapno saandatayo a makita no bilang. Wen, Ina. Nalinged daytoy disso a nanganantayo. Isu a ditoytayo lattan nga agsasabat tunggal pangngaldaw. Ania? Kastoy kadi, Gab? Kitaem man? Wrong. Saan a kasta, Tamar. Ha? Sige, isuratmo manen. Ngamin, baliktad ti letra B. Letra D met ti insuratmo. Ay? Baliktad gayam. Sige, isuratko manen. Apay, saanka a nagsursuro a nagsurat idi? Nagsursuroak, ngem nalipatakon. Insuronak ni manangko nga anak ni Apong Aron, ngem nalipatakon. Sige, tulonganka. Ala, isuratmo manen. Wen, Gab. Urayenta da Auntie Linaya ken Apong Dammay ditoy, Tamar. Wen. Ha? Gab, kitaem, o. Adda agsangsangit a lalaki idiay. Agmaymaysa. Ay, wen. Kaadalanta met. Ania ti naganna itayen? Nalipatakon. Ala, asitganta, ta kasaritata. Apay nga agsangsangitka? Dinanognak ngamin ti dakdakkel ngem iti siak. Diak ngamin kayat nga ited ti inadda a balonko a nalintag kamote. Ania? Ania metten? Ala, saankan nga agsangit pay. Agawidka ketdin. Ania itayen ti naganmo? Hidon. Ay, wen gayam. Hidon ti naganmo. Ala, agawidkan. Ta amangan no agsubli diay nauyong a nangdanog kenka. Wen, innakon idiay ayan ti kabalio, ta agawidakon. Kabalio? Wen, adda kabaliok, ket isu ti pagsaksakayak no umayak ageskuela. Ala ngaruden, mapankan, Hidon. Awan kadi ti parikut nga uray ditoykan a maturog inton rabii, nana? Wen, Malta. Saan a bale, ta impakadak metten ken ni Kulig-o. Ammona gayamen ti pagnanaedan ni Tamar. No kasta ngarud, nasken nga agannadak no mapanak idiay. Wen, Malta, nasken nga agannadka. Narigaten. Wen, Ina. Ken itedko kenka ti ladawanmo, Gunday. Mabiit laeng ta alaek iti supotko. Adtoy. Ne. Ladawak dayta, Ina. Innalak iti kahonmo. Dandani pinuoran ni Akliw. Imbag a ta nakitak. Ket dagiti kawesmo, indulinko iti pagnanaedanmi kada Baket Dammay. Nana. Sayang met ngamin no mapuoran. Agyamanak, Nana. Sige. Idulinmo dayta a ladawan. Saan a rumbeng a makita ni Tamar dayta. Wen, Nana, ket agyamanak. Agtuktukarka gayam iti kalalengmo ditoy paraangan. Wen, manayon. Saanak ngamin a makaturog. Isu a tuktukarek laengen a daytoy kalalengko. Ania kadi ti ipasimudaag dayta panagtukarmo iti kalaleng, Uncle? Ragsak kadi wenno liday? Siempre, ragsak a. Naragsakak gapu ta agis-eskuelan ni Gab. Agbalinto a maestro inton madanon ti tiempo. Uncle Bangsalan. Addanton agisuro kadagiti ubbing ditoy Sinamar. Mayat dayta, Uncle. Kasta ti kuna ni Gab, kaanakan. Ket mangipatakderto kano iti eskuelaan tapno isurona dagiti ubbing ditoy. Nasayaat dayta a kapanunotan ti anakko, Uncle Bangsalan. Pudno ta kunam. Ket sapay la koma ta matungpal. Wen, Uncle, ket tulongantayo ni Gab tapno matungpalna dayta a kayatna a mapasamak. Wen a, manayon. Awan ti sabali a makatulong kenkuana no di datayo. Nalakotan dagiti nateng nga inyegta ditoy kabisera, Siampak. Ti nasayaat, innak gumatang iti masapsapul da Tamar ken Linaya, ket ipanta iti dagusda. Wen, Pangulo. Ammok a kailiwmon ni Linaya. Pangulo. Ala, intan iti groseria, ta gumatangta iti masapsapul da Linaya. Wen, Pangulo. Oh, adtoy, Linaya. Adu ti prutas nga inawitko para kadakayo ken ni Gab. Adda met mangga a naluom, ta ammok a paborito ni Gab. Agyamanak unay, Siampak. Kumustakayon ditoy? Nasayaat met. Manong Manayon, ammoyo kadi? Naam-ammo ni Gab ni Tamar nga anak ni Gunday. Ha? Oh. Wen, ket agpagayamda itan. Oh. Awan met ketdi ti dakes dayta, no para kaniak laeng. Pudno dayta. Ngem kuna ni Ina Dammay a nasken nga ilimedmi ti amin. Awan ti parikut kaniak nga uray pay naammoak. Ta saanko met a pagaramiden iti dakes ni Tamar. Kasta met ti kunak, Manong. Ni Ina Dammay ti rumbeng nga agilimed. Ta amangan no matakuatan ni Kulig-o a ti gayyem ti anakna ket anak ti kabusorna. Wen, Siampak, kasta ti kunana, isu nga ilimedna kano ti amin. Agan-annadkayo latta, Linaya. Nasken ti panagannadyo a kanayon, Linaya. Wen, kasta ti aramidek. Ket salaknibak ni Gab iti aniaman a dakes a pagteng nga ipaay ti taga-Saguday no bilang laeng. O ania, kumusta ti panageskuelayo a dua, Gab, Tamar? Diak unay ammo ti agsurat, Auntie. Ket isursurok ni Tamar, Auntie. Ah, kasta kadi? Ti nasayaat, kanayonka nga agsanay nga agsurat, Tamar. Wen, Auntie. Ala, mangantayon. Tapno saankayo a maladaw iti eskuelaanyo, apo. Sige, mangantayon. Ket sigurado a maimasyo ti mangan, gapu ta naimas ti sidaentayo. Wen, Auntie. Sige, Auntie. Ina Damay. Nay, Malta, dika nailasin gapu iti langam. Dayta la matam ti makitkita gapu iti dalungdongmo. Kumustakayon, Ina? Nasayaat met, balasangko. Ala, umunegka, ta innak sukonen ni Tamar. Umayak met, Ina. Kayatko a kasarita ni Linaya. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ti napalabas, nagbalinen a nasinged da Tamar ken Gab, ket naammoan dayta ni Manayon. Ngem para kenkuana, awan ti parikut nga uray naammoanna, gapu ta awan met ti panggepna a mangdangran ken ni Tamar. Iti maysa a malem, mapan koman sukonen ni Baket Damay ni Tamar idi dimteng ni Malta. Masdaaw ti baket, gapu ta kuna ni Malta a sumurot idiay eskuelaan tapno kasaritana ni Linaya. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Saan kadi nga ilimedtayo a sibibiagka? Kayatko a makasarita ni Linaya, Ina. No kasta, salungasingem ti bilin da Lakay Kiwing ken Singban. Ina. Apay, Malta, ania ti ibagam ken ni Linaya? Babaen kenkuana, makasaritak ni Manayon. Ania? Mabiit laeng, Gab, apok. Urayentayo la biit ni antim a Linaya, ta adda kasarsaritana. Wen, Apong. Asino ngamin ti kasaritana, Apong Damay? Maysa a pagayam. Mabiit laeng ti panagsaritada. Nakatalikod ti babai. Ket isu dayta ti kuna ni Ina Damay a kayatna ti makisarita kaniak. Nakakawes iti Maris Azul. Asitgak. Kabsat, kayatnak kano a kasarita? Linaya? Ha? Kasla? Siak, Linaya. Ni Gunday. Ha? Sibibiagka? Wen, sibibiagak. Gunday? Wen, siak, Linaya. Mabiit laeng. Adda ita. Inikkatkon ti dalungdongko. Gunday! Sika nga agpayso! Agyamanak ta sibibiagka gayam. Inarakopnak, Linaya. Linaya, dumngegka iti ibagak. Ket agyamanak no agtungpalka. Ha? Ania ti ibagam? Sige. Dumngegka ta ibagak kenka. Nalaingen ni Pangulo nga agkabalio. Pinatarayna itay diay kabaliona. Ket saan siguro metten a natinnag gapu ta nagpaisuro kaniak. Dayta ti madi ken ni Pangulo Kulig-o. Ibagana a nalaing, ngem saan met gayam. Nagsubli ni Pangulo. Dayta. Oh. Pangulo! Oops. Oh. Nagmayat ti agkabalio, Akliw. Saanka kadi met laeng a natinnag, Pangulo? Saan. Nalaingakon. Makitam ita, Pangulo. Nalaingkan. Ngamin, nagpaisuroka kaniak. Wen. Nasayaat a. Ta di ket nalalaing ni Tamar ngem iti sika. Ala, agawidtan. Malemen. Agsublitanto manen inton bigat. Wen, Pangulo! Pangulo, nasken a ditay lipatan ti agsanay. Ta ne, mano metten a bulan a ditay nagsanay iti ranget. Agyamanak ta impalagipmo dayta, Siampak. Inton bigat, ibagak kadagiti mannakigubat iti sinamar ta agsanaytayo. Sige, Siampak. Nalipatak metten dayta a banag. Gapu ta makitak ngamin a makumikomtayo amin iti talon ken iti pamastrekan ti sinamar. Pangulo. Sige. Bagaam dagiti mannakigubat, Siampak. Ta nasken nga agsanaytayo manen iti ranget. Ala ngaruden, Pangulo. Agawidakon, ta innak maturog, tapno makainanaak a naimbag, ket masapaak a mangipakaammo inton bigat kadagiti kakadua. Sige, Siampak. Uray siak. Innak metten maturog. Naimbag a rabii kenka. Kasta met, Pangulo. Tinapay ita ti balonko, Gab. Sika ngay? Kamote. Inluto ni Auntie Linaya. O sige, ikkanka iti tinapay no kayatmo. Ket ikkanka met iti kamote no kayatmo. Ania ti kanenyo ita, Rises? Siak, awan. Ngamin, saan pay a naluom tay sabami. Ken awan met ti kamotemi. Ikkandaka iti balonmi, Hidon. Ti nasken, ket adda balonmo a kanem inton aldaw, Hidon. Wen, adda. Innapuy ken natuno a lames, ta napan nagkammel ni apongko. Di nasayaat no kasta. Ala, mangantayon iti balonmi, Hidon. Adtoy ti kamote. Wow! Adtoy met ti tinapay. Pagbibingayantayo. Agyamanak kadakayo. O ania, Siampak? Nabagaam kadin dagiti mannakigubat? Wen, Pangulo. Naiwaragawagkon, ket inton bigat, agsanaytayo manen. Nasayaat no kasta. Pangulo! Oh, guardia, sika met gayam. Adda surat a para kenka. Naggapu idiay kabisera. Adtoy. Ne. Surat. Sige, Pangulo. Innakon. Inyawatko laeng ti surat. Agyamanak, guardia. Surat ni Linaya daytoy. Apay ngata, Pangulo? Mabiit laeng ta basaek. Pangulo, ania ti linaon ti surat ni Linaya? Kayatna a mapanak idiay dagusda ken ni Gab inton bigat. Ha? Importante la unay kano ti bagana. Kasta kadi, Pangulo? Sige. Agpakabiseraak inton madamdama. Aramatek ti kabalio. Sige, Pangulo. Kaano kano nga umay ni Manayon? Mabalin nga ita, wenno inton bigat, Ina? Ay, diak ammo no ania ti plano ni Malta. Ta apay metten a nagbaliw ti pangngeddengna? Sabagay, Ina, no dakami kada Manong, awan parikut iti dayta. Gapu ta kabaelanmi nga ilimed ti amin. Wen met ketdi a. Ne, adda itan da Tamar ken Gab, Ina. Ay, wen. Ala, agawidtayon. Ta amangan no adda met ketdi ni Malta, ket agur-uray kadakami. Ha? Pangulo Manayon? Wen, Ina Dammay. Agyamanak ta nasarakak ditoy dagusyo. Babaen iti imbatim ken ni Linaya a direksion. Ala, umayka, Pangulo. Umunegka. Ala, agtugawka, Pangulo. Agyamanak unay, Ina. Dumngegka iti ibagak kenka, Pangulo. Iti kasta, masurotam ti dalanmo iti lugar a papanam. Apong, asino diay kasarsaritam a lalaki itay? Apay a dimo inyam-ammo kaniak? Ay na, apok, saanen. Ta sapsapulenna la ni apongmo a Singban ta agpaagas. Ah, kasta kadi, Apong? Wen, apok. O, ania, nalpaska kadin a nagsurat, apok? Amangan no mabisinkan. Wen, Apong, mabisinakon. Ala, mabiit laeng ta aglutoak. Iti kasta, makapangankan, apo. Daytoy ngatan a balay ti papanak. Dumanonak dita. Maymaysa daytoy a balay. Apo! Apo! Mabiit laeng. Babai ti simmungbat. Isu siguro dayta ni Marta. Ti babai a kayatna ti makisarita kaniak. Manayon. Ti bosesna. Kasla. Umayka. Umunegka, Manayon. Adda insaganak a makan idiay kusina. Ammok a mabisinka. Isu a naglutoak iti makan. Malta, sika kadi dayta? Ti kuna ni Ina Dammay a makisarita kaniak? Wen, siak. Ikkatek ti dalungdongko. Oh, adda ita. Gunday. Wen, siak. No kasta, sibibiagka? Sibibiagak, Manayon. Isu met la gayam a kasla mabosesak ti timekmo itay. Gunday. Manayon, inarakopnak. Gapu ta maragsakanak la unay. Gapu ta sibibiagka. Agyamanak ta immayka. Gunday. Ala, umayka. Umunegta dita balay, ta manganta. Ammok a mabisinka. Kasta gayam ti napasamak. Ket agraman ti anakko. Saanko a nakadenna. Gunday. Sobra a nasakit ti napasamak, Manayon. Isu a kayatko ti agkiddaw iti tulongmo. Ania a tulong, Gunday? Nalaingak iti pannakilaban. Ngem kayatko pay ti agsanay iti mabayag. Ha? Ket kayatko a sika ti mangisuro kaniak. Ania? Ania ti pampanunotem nga aramiden? Ibagam kaniak no ania ti planom. Kayatko ti makasursuro a naimbag iti pannakilaban. Ta kayatko a kalabanen ni Kulig-o iti maikadua a gundaway. Ania? No mapatayko, aggibuston ti amin. Gunday. Diak mapakawan ni Kulig-o, Manayon. Ngem, Gunday. Matulongannak kadi? Mapatgam kadi ti kiddawko? Sige. Saanka a pagkedkedan, Gunday. Manipud ita, awagannak iti Malta. Malta itan ti naganko. Gapu ta natayen ni Gunday. Ket agyamanak no maawatannak, Manayon. Kasta gayam ti plano ni Malta. Wen, adingko. Ay, diak malapdan ti planona. Manong. Agdanagak para kenkuana. Agibales gayam. Agdanagak. Gapu ta amangan no anianto ti dakes a mapasamak kenkuana. Wen ngarud, saanna kadi a pinanunot dayta, Manong? Linaya. Rumbeng a napanunotna dayta. Ken maysa, no dakes ti mapasamak kenkuana, kasanon ti anakna? Napatpateg kadi kenkuana ti panagibales, ngem ti anakna? Ala, bay-am. Ta padasekto manen a kasarita. Inton sumaruno nga agkitakami. Manong. Agpakadaakon, adingko. Ngem kasaritak pay ni Gab. Sakbay nga agsubliak idiay Sinamar. Kumusta ti panagadalmo, Gab, anak? Nasayaat met, Ama. Nalaingka kadi met laeng nga agsurat? Wen a, nalalaingak ngem ni Tamar. Ni Tamar, agkaadalankayo kadi? Wen, Ama. Oh, kasta gayam. Agpapaisuro kaniak ni Tamar no kasano ti letra B. Ngamin, baliktad ti pamay-anna. Ket Insurom kadi? Wen a, insurok. Isu nga ammonan. Kasta, a. Nasayaat met no addan pagayammo idiay eskuelaanyo. Iti kasta, saanka nga agmaymaysa. Wen, Ama. Ala, anakko. Agpakadaak ngaruden, ha? Sayaatem ti panagadalmo. Wen, Ama. Saanka a makiap-apay idiay pagadalanyo, ta saan a nasayaat ti kasta. Wen, Ama. No tulongam ni Gunday iti kayatna a mapasamak, kasla idurduronmo metten iti pakaisagmakanna, Pangulo. Siampak. Isu a no siak la a maysa, diak kanunongan dayta. Ay. Laglagipem, Pangulo. Dandani natay ni Gunday. Ket iti maikadua a gundaway, amangan no saanen a makalasat. Siampak. Saanka laengen nga agpakpakita kenkuana, Pangulo. Agpakita pay ngata ni Manayon ken ni Gunday? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ti napalabas, naragsak ni Linaya idi naammoanna a sibibiag gayam ni Gunday. Adda kiniddaw ni Gunday kenkuana, ket nagtungpal ngarud daytoy. Nagsurat iti kabsatna ket impaw-itna a dagus. Tinungpal met ni Manayon ti nailanad iti surat. Nasarakanna ti pagnanaedan ni Gunday. Inar-arakupna daytoy idi naammoanna a sibibiag gayam. Kiniddaw ni Gunday nga isurona koma daytoy iti pannakilaban gapu ta kurang pay ti ammona. Iti kasta, nalalaington ngem ni Kulig-o iti maikadua a gundaway a panaglabanda. Awan ti naaramidan ni Manayon no di ti immannugot. Iti rabii nga agin-inudoda ken ni Siampak, nasaritana daytoy a banag ngem saan a kanunongan ni Siampak. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Saanak a kumanunong, Pangulo. Siampak. Laglagipem, dandani natay ni Gunday. Ket iti maikadua a gundaway, amangan no saanen a makalasat. Siampak. Saanka laengen nga agpakpakita kenkuana, Pangulo. Ania? Dayta ti makunak, Pangulo. Gapu ta no isurom ni Gunday iti pannakiranget, kasla idurduronmon iti ipapatayna. Wen, ammok dayta, Siampak. Ngem nasken a tulongak latta ni Gunday. Isurok man wenno saan iti pannakiranget, sigurado nga ipatungpalna latta ti kalikagumna. Ha? Isu a nasaysayaat laengen nga isurok. Oh, Pangulo. Wen, Siampak. Nasaysayaat laengen nga isurok. Iti kasta, makaadal pay iti dadduma nga estilo ti pannakilaban. Naimbag laeng a pangkalasagna iti bagina. Paritak man wenno saan nga agibales ken ni Kulig-o, aramidenna latta. Sabagay met ketdi a. Ala, Siampak. Inta maturogen. Rabiin. Sige, Pangulo. No kasta, ammo da Linaya ken Pangulo Manayon a sibibiagka? Ladingitek, Tata Kiwing. Ladingitek unay no diak natungpal ti bilinyo nga ilimedtayo ti amin. Gapu ta awan met ti sabali a pagpatulongak no di ni Manayon. Ay. Ngem dika agdanag, Tata. Gapu ta isuda laeng ti makaammo. Saanda nga iwaras dayta. Ala, maawatanka, balasangko. Ngem ketdi, agtalinaed a malta ti naganko. Wen, rumbeng laeng a kasta. Tata, saandak koma a kagura. Gapu ta sinukirkayo ken ni Nana Singbal. Maawatak, malta. Ngem, ay, madanaganak. Ha? Balsem ni Kulig-o. Ngem amangan no maisagmakka. Amangan no iti maikadua a gundaway, ket saankan a makalasat. Idi nagrangetkami ken ni Kulig-o, inabakko, Tata. Dayta laeng ta adu dagiti pasurotna nga agtungtungpal kenkuana. Kinemmegdak a dagus. Sadak inraked iti tengnga ti plasa. Malta? Ket awan kabaelak kadakuada, gapu ta sirarakedak. Pinadasko ida nga inallukoy a pagkaykaysaanmi koma ni Kulig-o a parmeken tapno agbalinen a natalinaay ti saguday. Ngem kinatkatawaandak laeng. Kasta kadi? Ket ni Nana Simban, nakitana dagiti napaspasamak kaniak. Ti panangparparigat da Kulig-o kaniak. Agsangit idi ni Nana Simban. Gapu ta awan kano ti maaramidanna para kaniak. Ket awan ti sabali a nalagipna no di ti nangsurat ken ni Manayon, ta isu ti mangispal kaniak. Dimteng ni Manayon, ngem diak sanggasat ta nakemmegda. Ti naudi a malagipko, agsangsangit ni Manayon. Kasta unay aggurana ken ni Kulig-o. Ay. Wen, balasangko. Naistoria kaniak ni Simban dayta. Talaga a no panunoten ti napasamak kenka, ket sumken ti gura iti puso. Ngem no agpailuyoska, amangan no maisagmakka. Tata Kiwing. Ngem ala, ammok a saanka a malapdan iti planom, Malta. Ket awan sabali a maibagak no di ti panagan-annadmo. Agyamanak, Tata Kiwing. Ken isingasingko nga agangerka iti ramut nga itedkonto kenka, ta makatulong iti salun-atmo. Makatulong a mangpapigsa iti tultulang ken bagim. Wen, Tata. Ket amin a planom, balasangko, saanmo koma nga ilimed kaniak. Nasken a maammoak amin. Iti kasta, ammokton ti ar-aramidek. Nasken nga addaak latta a mangagas kenka no bilang. Wen, Tata, ket agyamanak unay. Ala, inkan iti silidmo, Malta, ta maturogkan. Ta innak pay aganger iti bulbulong ken ramramut sakbay a maturogak. Ta awitek idiay pagagasak inton bigat. Sige, Tata. Ket naimbag a rabiim. Kasta met kenka, Malta. Saorka, Gab! Sika koma ti catcher, ngem apay a siak ngay? Kanayon a siak ti catcher, sika met a. Sige, kamatennak ta sika ti catcher. Makamatanka, Gab! Ha? Ma-outka met laeng! Sabado inton bigat, Gab. Masapata nga agpasinamar. Wen, Auntie, kailiwkon diay kabaliok. Ania? Wen, Auntie, agpakuyogakto ken ni Uncle Sampak, ta inkaminto agkabalio. O, sige. Ngem nasken nga agbasaka pay ita. Agbasaak manen. Nagbasaak met idiay eskuelaanmi, a. Gab, no ania ti imbagak, aramidem. Nalawag? Ngamin, Pagsayaatam ti ibagbagak. Saanmo a pagdaksan. Saan koma a ti kinasadut ti patpaturaymo. Wen, Auntie. Ala, inka alaen tay basbasaem, ta agbasaka. Nalpasen ti panagmulak iti nateng, adu ti danum ditoy, isu a kanayon a masibugan dagiti mulak. Tunggal agsapa, umay agsibug ni Manayaw. Ay na, maragsakanak gapu ta nagpipintas dagiti mulak. Ket adu latta ti maapitmi. Isu pay a maitulongko ken ni Gab nga apok. Apong Bangsalan! Ni Gab. Gab! Apok! Umayka ditoy! Addaka gayam ditoy umam, Apong. Sapsapulenka. Ay, apay a sapsapulennak, Gab? Mailiwak ngamin kenka, Apong. Kasta aya? Ay na, apok, maragsakanak iti dayta nga imbagam. Kailiwka metten, apok. Ammom kadi, nagmulaak manen iti nateng. Iti kasta, adda manen apitenmi a para kenka. Sige, tulongankan, Apong. Agmulaak man met. Wen, apok. Sige. Adda pay natda a bukel ti mais. Imulata kadagiti ig-igid. Sige, Apong. Ay na, maay-ayatanak a talaga kenka, apok. Kasla kaano laeng daydi bassitka pay. Ita, dakkelkan, nalabitkan, apok. Aginanata pay laeng, apok. Nabannogka kadi? Wen a, ngem awan aniamanna, Apong. Adu metten ti naimulak a mais. Ket kumusta met ti panagiskuelam ngay? Mayat a, Apong. Naglaingak nga agsurat. Kasta kadi. Ala, saysayaatem latta a, apok. Ngem ni Tamar, saanna unay nga ammo ti agsurat. Baliktad diay letra B na, letra D metten. Ken diay P na, kasla lollipop. Ania? Ngem insurokon, Apong, isu nga ammonan. Nalaingka ngarud no kasta, apok. Wen a, Apong. Kumusta ngay met ni Tamar? Saan kadi a nauyong kenka? Saan, Apong. Ngem no maminsan, ti balonko iti recess, isukatna iti balonna. Kasta kadi. Nalabit a natawidna ti ugali ti amana. Ha? Am-ammom ti amana, Apong? Nay, saan, apok. Ti kunak, amangan no natawidna ti ugali ti amana. Ay, siak ngay, Apong. Asino ti natawidko ti ugalina? Sika kadi wenno ni Ama? Ay, ket siak a, apok. Ha? Wen, siak ti natawidmo ti ugalina. Sika gayam, Apong. Agraman ti kinataermo. Siak ti timmawidam, apok. Ha? Uncle, napanan ni Gab? Ay na, napanda ken ni Sampak idiay rancho, Linaya. Mapanda kano agkabalio. Kasta kadi? Awanka ngamin itay ta napanka idiay pagaabelan. Isu a siak lattan ti nagpakadaan dagiti dua. Ta ni Manayon, napan idiay nagbeddengan. Sarungkaranna dagiti tagawanawan. Kasta gayam, Uncle. Ay, Linaya. Nadakamat itay ni Gab ni Tamar. Talaga gayam a nasingeddan iti tunggal maysa. Wen, Uncle. Ngem day, agan-annadkayo, a? Ta amangan no masalawyo da Kulig-o, ket no ania pay ti aramidenda kadakayo. Wen, Uncle, agan-annadkami. Ken kanayon nga imetko ti armasko. Ay, nakaanakan. Nasaysayaat sa met no agsanayka latta iti pannakilaban. Iti kasta, nalaingka latta a makirangit. Ngamin, saanmo nga ammo dagiti dumteng a pagteng. Uncle. Agsanayka latta, Linaya. Wen, Uncle. Agtungpalak iti singasingmo. Nabannogka kadin, Gab? Wen, Uncle Siampak, aginanata pay. Kalpasanna, agpatarayta manen iti kabalio. Sige. Ngem maudin daytoy a, ta nasken nga agawidtan. Sige, Uncle. Maudin daytoy a panagpatarayta iti kabalio. Amangan ngamin no sapsapulenna kanian ti Malinaya. Wen, Uncle. Agawidtanto inton madamdama. Ay! Sayang! Timmayab diay tuwato a dilaw. Diak natiliw. Ay! Daydiay pay ti nalabaga ken adda marisna a nangisit. Tiliwak! Ha? Hidon! Sika? Siak. Apay, taga ditoyka saguday? Wen met. Sika ngay, taga ditoyka saguday? Wen met. Ay, no kasta, agpadata a taga ditoy. Wen. Ngem, apay nga addaka ditoy hardin da Pangulo Kulig-o? Isu ti amak. Ha? Amam ni Pangulo Kulig-o? Wen, Hidon. Ay, kasta gayam. Umayka, agtiliwta iti tuwato. O sige, tulonganka nga agtiliw. Ala, mangankayo iti diket a linutok. Naimas dayta, Apong. Tinapay ti kayatko, Apong. Awan ti tinapay ditoy, apok. Saan a bale, mangankanto manen iti tinapay no addata idiay kabisera. Sige. Asino kadi daytoy kaay-ayammo, Tamar, apok? Ni Hidon, Apong. Kaeskuelaanmi ken ni Gab. Taga ditoy gayam saguday. Ah, kasta gayam. Agab-abangka kadi idiay kabisera, Hidon, apok? Minalem nga agawidak, Apong. Adda kabaliok. Kasta kadi. Asino kadi ti nagannakmo, Hidon, apok? Ni Dang-on ti inak, Apong. Ket ni Langbay met ti amak. Ah, sika gayam ti anakda. Ala, nasayaat met ta agkaeskuelaankayo ken ni Tamar. Ala, mangankayo iti diket. Amangan no mabisinkayon. Sige, Hidon, mangantan. Agyamanak a, ta karamanak iti dayta a makan. Ta talaga a magustuak dayta diket. Wen, adu ti linutok. Ama Pangulo, agsakayta iti kabalio ket aglumbata. Ania? Amangan no matnagkayo a dua. Narigaten, Tamar. Saan, Uncle Akliw. Nalaingakon, saan kadi? Ngamin, insuronak. Wen met ketdi, a. Sige na, aglumbata, Ama Pangulo. O sige, aglumbata no dayta ti kunam. Sakayakon ti kabaliok. Adayta! Nakasakayakon, Ama. Sige, sakayam metten ta kabaliom. Oops! Oh, nakasakayakon, Tamar. Uncle Akliw, agbilangka iti five. No nalpaskan a nagbilang, aglumbakamin. Sige. One, two, six, nine, four, one. Ha? Apay ngay a kasta ti panagbilangmo, la ngaruden. Baliktad met. Awan pay ti five. O sige. 1, 9, 2, 4, 3. Apay a kasta? 1, 2, 3, 4, 5. Kunam a. Kasta kadi? O sige. 1, 2, 3, 4, 5. Eh, Pangulo, napanen ni Tamar. Surotemon. Abakennakan a. Sige, sige. Hiya! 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 Ay, agidayen dagiti agam a. Surotek met laeng ida. Intedkon ti ladawan ni Malta, Manang Dammay. Ket badbadona laengen ti adda iti kahon. Nasayaat ngarud no kasta. Ti nasayaat, isupotta dagiti kawes, ta itedta kenkuana. Sayang met no dina maaramat. Wen, kasta ti aramidenta. Ket ti kahon, pagaronta laengen. Amangan no makita ni Kulig-o ket madaksanta pay. Wen, Singbaan, kasta ti aramidenta. Ala, inka isupot dagiti kawes ni Malta, ta aglutoak. Amangan no mabisin da Tamar no sumangpetda. Ket ilak-am ko metten da Kulig-o ken Akliw. Ala, tulonganka pay nga agluto. Sakbay nga innak isupot dagiti kawes ni Malta. Ho! Ho! Tamar! Sadino ti ayan ni Pangulo? Kunak man no sinurotnaka. Diak ammo, Uncle Akliw. Ni, ayannan ngay? Amangan no natnag iti kabaliona. Ania? Natnag ngata iti kabaliona? Ket no nalaingen nga agkabalio ni Pangulo? Wenno saan, inyaw-awan ti kabaliona. Ha? Sige, sapulenta ni Pangulo. Amangan ketdi met no pudno a natnag iti kabaliona. Sadino ti ayan ni Kulig-o? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!